Malɛ kɛ nhiam, nɛn malɛ kɛ nhiam kɛ ni dial in kɔn tin. Ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Dee lar te dɔny dit go̱o̱c kɔn nyɔk jek kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Ruac banɛ lat ɛ kui̱ ruac ɛ canɛ lat pan. Ruac ɛ ca lat kɔn dämandan ni Car Bol Cam Dɛŋ. Car Bol Cam Dɛŋ, ruac ɛ ca lat mi dan ɔ ti kɔn kɛ gatdan mi ci bath rɛy wec kä Addis Ababa. Kä guathdan bath thin, wee bath ni kä gɔri, alo jɛn kä 78. The good news dan ca lat jɛn ni ca jɛ jek, jɛn ca jɛ jek kä 22. Ca jɛ jek kä 22, jɛn guathdan ca jɛ jek thin. Ce̱tkɛ mɛ ŋäc yɛn ni ɣöö jɛn cɛ lat ni ɣöö bath jɛn kɛn wä kɛn luaak Kuɔth. Duŋni ɣöö tɛmɛ cɛ lat ni ɣöö ca jɛ jek diɛw jɛ cia video mɔ cia jɛ jek. Cɛ jɛ share, kɛ nyɔk bä tɛ lɔcdɛ kɛ mɔ kɛ respond dan cɛ min cɛ respond kɛ jɛ. Tëëkɛ thiec mi cɛ thiec thiaŋ ni ɣöö ɛŋu mi lat yɛ kä jɛ. Ɛn ko cɛ lat ni ɣöö garɛ mɛ dämandan dan ci riɛk mɔ kiɛ min ci bath. Ɛnɔ Nhial Deng Teny, cɛ lat ni ɣöö jɛn tëë ŋi̱th tëë kɛ riɛk mi tɔt mi ti thin. Cɛ thiec ɛn ɣöö ɛn juey mɔ pay jɛ bi jek di̱t gua̱a̱th mɛ kiɛ mi pith jɛ gua̱a̱th idan mi pay dap. Cɛ bi lat ɣöö pay bi jek kɛ gua̱a̱th mɛn. Jɛn kual naŋ kä Addis Ababa kɛ jɛ. Cɛ ruac mɛ cɛ lat ɣöö pay bi jek di̱t kä, ci ri mi la kɔn a go̱r ni ɣöö dee kɔn a go̱r ni ɣöö ala family bik ji̱ care mi tëëkɛ ram mi ci riɛk cu jek. Mi ram mi tekɛ mental problem mi la kɔn a liŋ ni ɣöö ram mi mɔ dɔ̱ŋ la ŋi̱th la kacɛ. Ram mɔ go̱rɛ care mi di̱t kä kɔn kɔn wɛrɛ. Mi ram la wi̱cda kac ci dɔ̱ŋ, ko jɛn cɛ la do, ca ruac ɛlɔ̱ŋ cäŋ ci la duɔth dɔ̱ŋ dee duɔth ni ji̱, dee duɔth ni duɔth, okay, dee lony jɛ mɛth, you know, mi ki ji̱ dɔ̱ŋ cɛ jɛ dee loc ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔni cɛ la di nɔnɔ. The good news danɛ cɛ lat, so cɛ lat ɛn ɣöö tëë kɔn kɛ guran cuali Ji̱kɛny, Riɛk Ji̱kɛny, you know, ɣöö jɛ ram dan ɛn wee brother an ɛn ci bath ni Nhial Deng Teny, ɛ jɛn wi̱i̱ jek ɔ kä 22, tɛth lɔaac mi di̱i̱t liŋ ko ci kɛn nɔmɔ cɛ, kiɛ cɛ nɔmɔ cɛ rialikä. Cikɛ mëë ci kɔn lat ni ɣöö jɛn mi tëë gua̱a̱th mi cɛ wä thi̱n dɔ̱ŋ dee jɛ yiɛn police ni, kiɛ dɔ̱ŋ dee jɛ report kä ni di kɔn tëë gua̱a̱th mi. Duŋni ɣöö ca wä jek kä 22, kɛ gua̱a̱th dan in ca jɛ wä jek thi̱n ci na cu yuat cikɛ mi pan ni cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat kɛ jɛ. Ɛ mi gɔaa. So kɛn mi cɛ lat kɛn a baŋ, ci Kuoth cɛ kɔn luäk, ca gar mi ca jek in tämɛ, ja kɛɛl kɛ cieŋ mani gua̱th dan ti thin kä 27. So ruac mi gɔaa, ruac mɛni. Kɔn la ja go̱r nɔ mi tëë mi cɔl lat banɛ jɛ lat kä rodan, ko bi ti diaal bi kulo gɔɔyɛ. Mi nhiam ɔ Kuoth dee kɔn a lɛ nhiam rɛy ruac ni kɔn diaal. Ko Kuoth jɛn ku kɔn lɛ bo̱th ɔ kɛ tin kɔn lɛ kɔn kɛ. Bo̱th dan kɛ jɛ, bɛ kɔn jakɔ bi kɔn mi dan go̱r kɔn min can thiec bɔ, bɛ jakɛ mi kɔn kɛ duɔp dan go̱r kɔn ɛ jɛ. You know. Cäŋ cɛ bia kä mɛn kɔn yio̱w bɛ kɔn muɔcɛ kual puany kɛ mostly. Like kɔn, we ask thing like financial things. Kɛn la kɔn ka thi kɛ Kuoth muɔcɛ yio̱w, muɔcɛ kuɛn, you know, muɔcɛ piu, muɔcɛ bieyni, muɔcɛ wari, you know. Kɛn ti ti ci Kuoth kɛ bi kam mi. Cɛ imɔ yɛ kuɛn, cɛ imɔ yɛ piu, thil bɛ kam ni thin. Kuoth bɛ muɔ̱ny ji̱ kɛ pual puany bi kuoth kulɛ wurikä kɛn tɔ̱tɔ̱nɛ. Mi thilɛ ji̱ pual puany, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi wä nhiam kɛ jɛ. Nothing. Ci dee mi wä. So ci dee survive. Bi survive lo ti kɛ pual puany bi tin kɔn tin ci kulɛ go̱r nɔ bi la lät tin go̱r lɔcdi kɛ. Tin cual kɛ basic need, kuɛn, piu, bieyni, security kiɛ gaŋ kɛn ti tin bi kulɛ jek kɛ kɔrɛ. Ɛnɔ, mɛ nhiam pual puany dee kɔn a thiecɛ kä Kuoth Nhial, kɛ pual puany ɛ jɛn dan in guani jɛn, dee go̱r nɔ dee yɛn ɛmɔ dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ, mi thiec kɔn kɛ pual puany, ce̱tkɛ mi lat kɔn ɛmɛ. Pual puany ni ciaŋ la ben mi ci dup tin kɔn dee pual puanydu dee a ben kɛ jɛ. Mal mi gɔaa. Brother Jack Dak John, mal mi gɔaa. Ala pual puany cɛ bi baŋ. Pual puany be ko ji̱n ci go̱r nɔ bɛ puɔ̱nydu bɛ pual. Ɛnɔ. Pual puanydu bɛ ben mi ci go̱r nɔ bɛ puɔ̱nydu bɛ pual. Kɔn mi go̱r dup ti bi tekɛ yio̱w, kɛ jɛ. Dee wä la ja go̱r ni ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn dee yio̱w tɔ dee kɛ jek kɛ jɛ. Mi nhiam dɔ̱ŋ bi wä bä gɔ̱a̱r. Rɛwdɛ dɔ̱ŋ bi wen wä bä yandä bä jɛ kɔak kiɛ bä dɛlä bä jɛ kɔak. Bä ka̱dä bä kɔak. Bä ɣɔkä bä kɛ kɔak. Bä detkɛ bä kɛ kɔak. Bä business ɛn daan dee yio̱w kɛ lar kɛ jɛ bä kulɛ tuɔɔk. Ko ɛ kɛn dup tin kɔn tin jek tin go̱r kɔ ba yio̱w ba kɛ jek kɛ jɛ. Go̱r dup yio̱ni bi kɔn lɛt. Bi kɔn gɔ̱a̱r. Bi tekɛ ŋiɛth mi tɔt mi dee duɔ̱ɔ̱r dee lat kɛ jɛ dee resonate kɛ jɛ. Go̱r jɛ ɣöö lɛli kak bi kɔn ŋa̱c jɛ ni ɣöö ta̱a̱ kɛ kuay ta̱a̱ kɛ kak. First ɛ mun, mun mi ciɛ jek and then bi go̱r bä lɛt gua̱a̱th ɛmɛ. Bi kuay bikɛ go̱r bi kulɛ pur bi pi̱th. Ca kɔn a puɔr kɛ ni jɛ kä thilɛ kuay la kuay kɔn a jek bi kak mɔ bi kulɛ pi̱th kiɛ bi pur jɛn ta̱a̱dɛ. The same thing goes kɔn rɛy puɔl pua̱nydan ti kɔn thi̱n mi go̱r kɔn puɔl pua̱ny banɛ dup kɛ banɛ.